Debbarma bufa haikaba tini bufani saloni sini jakna nokor saimano aboka ang saisum lainai kaijine wese kaijine haikono tini fungo haikaba tabuk je angkormani hingkei sini break the chain je samung ni je branded partner obai konglam sepanjang dari ina video bini bekasi hak tongo bini bekasi kotor masuk aja tongo ke bono ang nong kane sini mungruan they break the chain title cek ang kane sana musuh pio abo Rajiv Thomas MDF Moni Debbarma films tadi ani sagbaitan Gobin Debbarma nong logi mana or samung to sing hai ko nong logi ni ban kana Facebook go status rejak sing tight trailer to sing sarugulak je manmani sing Facebook je post lai manai ko sini Facebook je banner je ko ke je sa ta ke aboi abon bisini sini pro to hai ko awai Ini orang jauh di atas naik mana sabo abo no siok ni naik naik sabo tong naik abo no lebih mana aja karena tu lebih mana kan no. Get ini basically tahu fungong kemana hai naik sana kalau itu sini je break the center itu je branded partner ni semua coba supply ni ini nakot ini buat apartment resort tahu mana juga kami tu orang sini mungkin naik and thank you lagi tu. Phải đi cái cho tôi follow up khai này nó chúng nó hay này tôi sẽ làm sự video anh có giờ đó anh xin sir sẽ hay cái xin break the chain rồi xong một hồi thì branded partner này tông này xin sir thì cũng nó phải số budget thì bộ anh miên là apartment được không cả cái bên thay nó có cái sẽ khai nhà lại số nữa anh already bên nó phải đạt tông budget cái sẽ khai này để tao cũng hay có cái sao nó mình bagi anh bagi thì xin hay mình Joto lupron lupati. Kita kasa saklai mung dangke abo kya bohai je branded je partner abo basically sini kemana no hasto hai keba kemana hai mana kemana sabung tang mana kemana opportunity to hai keba branded ni mung kisa saran musugo MI lifestyle abo khai MI lifestyle belakina hai mung otor ke sini jari to abo terus hai keba basic kedung marung abo ke sini hai mung tongo stable flight ini ani bagi babo tongma chuba chu flayo gaboni no khroxa NTC national team coordinator senior je break the chain da samungo sino brand partner ni chuba chu fly ga bobai kise kreng lai nai hai nai te sang nangkar san pura pila kise sa bobai thanga sarani ar mai ko kri hai pino ang tongi longo waranan ko kri je khari ke sar ni bakha goma hai ko ka sar na ni bagi an bagi kise fly ni kise Good morning everyone. Tini actually opung kasango takuk Gobin sir haisok kajani nogo. Tai borok break the chain je music krimeni music video krimeni phainai bus kango borok krimeni taste tari goni sabo. Actually borok nabo belai awareness ni bagai abo borok khlaika abo sing jotono palki mili nai lene tai angbo nai nai tai borok no belai ke thengjano ko tabu ni je COVID-19 ni je problem ngi to mani je corona ni tei brok break the chain je khlaimani abo belai ke nai thoknai ba awareness ni bagi brok khlaimani korno belai ke thanks majano bosini taku Gobin sir tai Rajiv Thomas sir tei khoroksani mung tongo te khoroksa bo sir tongo abo edit khlainai asar engke borok khorokta mili abo khlaimani borok abo successful no hnayang borok successful lungteng God bless you borok no tai kabang ma borok tam sanai kabang ma je tabok je situation je engi domane abo no borok abo bai mili ni tabok borok je khlaimani abo borok ni abo successful lungteng tai ang belai ke tong thogo borok oma herok samung khlaimani bagai tai buskang salan borok bai temo involve nai tai somaj seba hege sabo borok khlaiga tai ang borok ma support khlainai tai buskang salo boroi baksana ang tong nai amusungno hambai thank you